Ang jobo de thansa hi ang thangkha, Motha o, bo si borok tongma sa, Mohendra ni loge thangkha hwnkhe nwng somosya wngnai. O Pathala ni loge thangkha hwnkhe nwng problem phainai. O Osu ni loge thangkha hwnkhe problem phainai. Omo hai khe ano khairokha hai si. Ang jokhon te Motha o hapro. Hwnkhe ang bahai khe ang ta prochar khaisinai. Ulta ano si borok, omo hai khe borok Motha ni bisingo no dui tin char part khlaiwi, dol dol khlaiwi, aphuru ang nukha hai si borok no. Kuno thansa ni kwrwi. Tabo hai kho, tabo nono borok thansa hwnwi ta wansuk de. Tabo tin char dol group tongo tabo haino. Bo Pathani dol pho, bo Mohendra ni dol pho, bo Osuni dol pho, bo hai khe kwbangma dol dol khlaiwi tabo tongkho hai se. O jaga bo tongna, bo Bidesh ni dol pho, bo o Tapusi ni dol pho, bo o tei oni dol tongna, boni dol hwnwi oro ang khnao hai se. Gaini bagwi chwng khe thansa hwnwi thanglai public rok khe, kintu leader rok hwnkhe chwngno thokegwi borok tabuk sudu chagani bagwi. O contractor rokni yago kisuta percentage nai chagani, ba kisuta ponchayat o thangwi o GRS rok miligwi, ba ponchayat secretary rok miligwi, sikiri sokro khlaiwi, borokno kisa masa lutpat khlaiwi rang chagani aswk si borokni lama. Bikash Debbarma zindabad! Zindabad, zindabad! Bikash Debbarma zindabad! Zindabad, zindabad! Rajib Bhattacharya zindabad! Zindabad, zindabad! Rajib Bhattacharya zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Manik Saha zindabad! Zindabad, zindabad! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! 29 Krishnapur! Zindabad! 29 Krishnapur Mondol! Zindabad! 29 Krishnapur Mondol! Zindabad! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bikash Debbarma zindabad! Zindabad, zindabad! Bikash Debbarma zindabad! Zindabad, zindabad! Rajib Bhattacharya zindabad! Zindabad, zindabad! Rajib Bhattacharya zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Manik Saha zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Manik Saha zindabad! Zindabad, zindabad! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! 29 কৃষ্ণপুর মণ্ডলের অন্তর্গত 32 নং বুথে ভারতীয় জনতা পার্টিতে আমাদের বিভিন্ন দল থেকে এবং ত্রিপুরা মথা থেকে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হয়েছেন। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যে উন্নয়নমূলক কাজ, সে কাজের প্রতি পরিলক্ষিত করে ওরা আমাদের পার্টিতে আজকে সামিল হয়েছেন। 12 পরিবারে 42 ভোটার আমাদের পার্টিতে আজকে সামিল হয়েছেন। নবভোটারদেরকে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে স্বাগতম জানাই। O thansa bani sathe sathe chini joining mankha Tripura Mothani 12 poribar tei 42 voter. Chwng mankha Tripura Motha yakagwi tini o chini BJP o joining rikha, belai kheno hambai. Chwng teibo sar Tripura rajyo o chwng nukjak Tripura Motha yakarwi BJP o jogdan khaimani chwng sara o nugo, aboni bagwino tini chini 29 Krishnapurni mondol bai jugailajak, abai khlaiwi chini takhukrokno Chitto Debbarma netritwe tini chwng chini dolo samil wngwi chwng belai kheno chwng bono hambai rwo teibo o gana gini o toi kormo area o tei o 29 Krishnapurni je chini jonojati area o chini bukung bararok chini elaka develop khaina bagwi teibo norok phan riwi chini BJP jotto pal khlaiwi yak baksa khlaiwi yapri sena bagwi norokno o jaga o o jogdan sobani tei khlaiwi norokno teibo ahban janoknai, teibo chwngno phan ridi, teibo chini MLA tei chini oroni montri no teibo bini yak rak rina bagwi norok teibo chwngno phan rikha khe hamnai hinwi jotto takhuk bukhuk rokno ang kwchar jao. Hambai.